Imihlolo ye waphuma. Indlela lesesiphila ngayo ke ngwane lamhla sengiyo nayo lenye leseyenta ukuthi kube nalabo mthatheni nabomletheni. Ngalesi sikhathi lendlela ngilendlela lesenta ngayo tintfo letawukwenta kokuthi kugcine kunalabantwana lababomthatheni nabomletheni. Ngibekise nje. Kuyenteka lesi sikhathi ukhandze kokuthi ngithethe umfati. Sihleti naye le esilungwini. Nobe ke sihleti naye mhlawumbe endlini sentela phela kubadvute mhlawumbe nasemsebentini. Kuthi noma ngakuvalwe etikolo bantwana baya le ekhaya kubo yena lo makoti. Abalubeki ngala. Bantwana bathi kuthi gogo ngilolo le basho gogo lolotala unina. Ihambe ke ihambe ihambe lempilo bathi nasebakhulile nabo labanye ukhanze ethi mantombatane. Sebaqala nabo yakabo ke impilo. Labanye bahambe baye emendvweni. Lomnye njalo ukhanze ethi akayi nale emendvweni. So uba nemntwana. Lemuva le bagcine bomalume nabomzala naye sebamkhahlela kwathi bathini hambe uyokhulisa umntwana wakho ekhaya kini. Sekuqala lapho ke ukuthi nasaqhamuka nalomntwana lamgodlile uta la khaya nje kwakona la khaya ude ebudlelwane nalogogo lo la khaya. Sekutaba ngumthatheni ke lo luswane letana. Ngoba phela ude ebudlelwane nagogo. So utanyalo utofuna ini? Utofuna tandla tagogo ukuthi gogo akamane amsite ambonele nangumntwana. Kwenteka naye lo mntwana leta naye loluswane lwakho utawudzinga ukuthi afike alushiye lapha kugogo. Entele ukuthi atohamba phela yena. Aye esikolweni. Mhlawumbe uyafundzela. Mhlawumbe uyasebenta lela kadzabalaza khona impilo. Seyiqala lapho ke lendzaba yokuthi kube nabomthatheni nabomletheni leni. Ngoba phela gogo ude ebudlelwane naye sekufuna nyalo gogo akhe ebudlelwane nanangu umntwana walona leti ebudlelwane naye. Kulowo mzuzu khanze kuthi vele tinengi letinswane leti lambi kwagogo. Kunalo walo kunewalo nalona sofika newakakhe. Iyanza ke nyalo indzaba yamthatheni namletheni. Ngasiphi isizathu? Lo mnye ubeke lo mntwana lapha kugogo nje. Ude kwayena lolo budlelwane nalo gogo, kwayena nalo mdlelwane lo mntwana wakhe ude. Ude nalokhu sitawuphinde futhi amnake lo mntwana kuloya gogo lamshiye kuye. Asikunake ke lokhu nako, sikulungise. Sithi nasibakhulisa abantwana singabafaki emkhathisini wetindzaba tethu. Siyabonela labantwana. Sibonela kokuthi impilo yabo kutaba neluhlangothi lunye le lempilo ingekho kulo. Lo munye umntwana ukhanze ukuthi lolu hlangothi lwakhe lulekha bonina kakhulu. Alukho mbamba nhlobo ngala ngakubo. Lomunye lolu hlangothi lungala ngakubo, alukho mbamba le ekhabonini. Lesi sikhathi ukhanze ukuthi ngimina emtali. Ngente lo mntwana nje wathi kokuthi awuyi wena le uhlala la. Ungaphindzi futhi ulibekele awuyuphindze nje awuyukuligqobe le. Ngesizathu lesithi mina mhlawumbe kunetinto lengafike ngatibona ngazi ukuthi adihambi kahle. Sengifake nemntwana ekhathi. Kusasa nasengihambile mina emhlabeni seyibita lempilo lokuthi lo mntwana abuyele le mina langathi akangayi khona. Angeke ni abe ngumthatheni. Angeke nabatale bomthatheni. Ngilapho ke khona ngitase sewufike lo mntwana nami le sewufike uyabona ukuthi yena labakhe abantwana babomthatheni bantwana balaba labanye babomletheni kanti kubangwe yini lokho ngenteka kubangwe ngimi nginguyise ngenteka kubangwe ngimi ngingunina asikubuke lokho sibente bantwana emasayidi omabili totimbili letinhlangothi batati batitayele futhi umntwana akalwati ihlangothi lwasekhaya kubo ayati impilo yakhona abati abantu bakhona abetayele futhi abatati netigaba tabo nasekhaya bonina abati bantu bakhona atati netigaba tabo abetayele futhi nabo kutawuthi kuvela bomthatheni nabomletheni bavetwe inhlitiyo ukuthi vele wadaleka kabi unenhlitiyo lembi gogo ngiko anamthatheni namletheni. Kungavetwa kokuthi wena vele kube wawungubo kunguwe useticathulweni tagogo bowungenta njani kunanga umuntu longamati nekumati losofike waphonselwa ngemntwana wakhe. Engabe wena ekukhuleni kwakho ungubani? Ungumthatheni noma ungumletheni? Angibakhuthate bomthatheni. Labanye impilo solo ayibahambeli kahle. Angibakhuthate bomthatheni labanye bathi bala etikolweni bayafundza. Ngalesikhathi ungumthatheni lempilo ifuna ukuthi uyibuke ngalinye liso. Indlela lo wenta ngayo tinto wena dente ube wati ukuthi ungumthatheni. Ukuze lempilo ikulungele kusasa le ndlela lo wenta ngayo yenta ngale ndlela kokuthi uhle utikhumbuta ukuthi mina phela ngingumthatheni mina. Mthatheni ke uhlala njalo ambongela mletheni. Ngoba mletheni uhlala njalo asetandleni letfuthumele. Kanti mthatheni uyati kokuthi kubonakala ngaye kokuthi lina kanganani ngephandle. Kukhishwa yena kutawubonakala seyuliyana ubuya umanti kusho ukuthi lina kakhulu. Ngumthatheni loyo. Asibeketele yebo mthatheni. Sitimisele futhi silwele kokuthi impilo ayingachubeki nanayo bese seyiba ngumthatheni akube tento letibe tamthatheni kuwe kepha wena lempilo ulwele kokuthi itawuba ngcono ngiyabonga Emabhulungwe.